sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kapat a paset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Ay, ka di man ang tinapasama ka. Apaya ka sila nagre-rekyar kayo manay. Nasaya ata si mangpat kayong tatan. Ayan lagi ki anak mo. Apaya ka sila siksikalain. Bayan nalita, oy. Hintaray da Mariel kan Tristan ni Raquel di hospital. Nagsabido nga minda ito eh. Pinanggap ti anak ko tagpakamatay, tatan. Diyos sa manang nga asi. Ay, unay batang. Apaya na aramin ni Raquel ti kasta. Diyan ko na muna niya daramitan. Madama may lang amalamlamayan ti apo. Ngam kaya't mati anak ko nagpakamatay. Anya ka din ti mapaspasama kadagiti anak ko, tatan. Ayo, na yun. Anya ay tinagkurangak kadagiti anak ko. Inaramid ko ba't amin nakabalag? Tapno mapadakal ko na sayaan. Impaay ko di amin nga oras ko kadakwada. Gamapay akas na dadadailan naman ti biyagda. Upilya anak ko, agkalma ka kumalain. Apay, tatan. Nana, gusto na itan anak ko. Ang mga noan niya man eh, di mapasamakin ka. Jaksan ka ba, tatan? Nabambanog ako. Nabambanog ako na yan. Kasi ti kanayon ko ngay baga. Dawatem ti panarabay ti Diyos. Isulain ti makatulong kan kay tinay ti aguntaway anak ko. Anya ti ko na lagi ti Doktor Manang Mariel. Kasano ti kasasad ni Manang Raquel? Naispalan iti pagkatikap sa Tristan. Oh, agyaman ak Diyos ko. Naapay mo't kami na naramid ni Manang tikas jay. Amo na matabasol iti Diyos tikas jay naramid na. Wan nga ron. Kan may sa awan karbangan tayo amang katal iti biyag nga impabulod ti Diyos kada tayo. Manang. Naaramid na siguro tikas jay. Gaputadinan kabailan dagiti mapaspasama. Addak ditan Manang. Ngam saan kumamot na kasto iti naramid na. Kasanon no. Tristan, awatin talatak uman ni Raquel. Ti kasapulan ita ti kabsat na. Kat ti panangipatagkan pa nakaawat manipod iti pamilyana. Manang. Ala, umay ka tamapanta iti salad nga ayan ni Raquel. Ang mga no nakaliingan day jay. Sige Manang. Raquel. Pasensya kayo, anak. Pati na kayo kat nairamraman kadagiti parikot ko. Imbis nga da ka ijabalay ang mga asikaso iti anak mo. Saan? Tada ka dito ospital amang bambantay kanyak. Kastamat kan ka, Tristan. Di ka nag-absent ka manan iti pagadalan. Awan klase mi ita Manang. Holiday. Di nakadi pa kadanagan, Raquel. Okay, aklaan. Kan may sa adamat ni Mami ang mga iwan ka ni Sofia.
At dapay ni Lolo. Binaybayandak lang ko mananatay. Di ka kumaagsao iti kasta, Raquel. Iti kasta, malpasan ti panagrigrigat ko. Kan mabawasan matan ti amin na pariko ti Jambalay. Nangununag ka ni Mami. Di mo ibagat ti kasta manang. Ngamin, ipatpatig da ka unay. Kanon siyempre, saan miya kaya mapukaw da ka? Pudnot imbaga ni Tristan, Raquel. So adi mo ulitin ti kas niya naramid mo, wan. No amom la kumano kasano ti panagdanag mikan ka. Languruna unay ka ni Mami. Nalaos ti panagdanag nakin ka. Ti anak ko. Nakakaasim at ti anak ko. Manang. Pangaasim, Raquel. Agal makakumalaang. Ang mga noan niya apay ti mapasamakan ka. Kasanuak maitan. Kasanuak paitan. Tawanan ti anak ko. Laglagi pang kumaaka na yun. Nga da kami lang ito'y. Di da kanto pulos panawan. At da kami lang ang itisibay mo. Gapu tapat-pat ganda ka, Raquel. Apa ay nga daka nitaw, Jerry? Lolo, amok akagurdak mo kapo kadagiti napasama kada kami kin ni Raquel. Among matgayam. Apay, ada ka di masapol mo. Lolo, kahit ko kumati dumawat iti pamakawan kin Raquel. Aklo na ka nagbasulak. Uwan, basol ko ti amin. Ngamin, nagibalasak. Kat ti anak mi, tinagsakripisyo ko. Ada pa'y gayam ti di mo nga amaw. Ada na pasamak ka ni Raquel. Anya ti ketyo sa walulo. Nagsabi dong tapaw. Pinanggap na akit talang ti bukod na abiyag. Anya, kumusta ni Raquel? Kan sa dino tayo na, Lolo? Kasi ti Diyos, adan itinasaya at akasasaan. Kat nakaawi din manipod ospital. Nasayat ba't nga rin kasta, Lolo? Ang mga noon nakarkaron at yak mapakawan ti bakik. Nadadaki sa napasamakin ko na. Lolo, kaya't ko ti dumawat iti pamakawan kini Raquel. Kastamatin ka da Mami Ofelia. Pangasyo, tulungan ta kumalo. Panag ko na, kat saan pa lang nga itati kong taway. Kasaritam to idain ton bumaaw ti ungit-dakin ka. Kat kabayatan nga urayam dayta, no semetan ti biyag mao. Adda ka di pagnayo inton bigat, Mami? Awan mo at Mariel, apay ka di. Ang mga numabalin abantayan nyo pailaang ti anak ko. Adda ngamin napatig-apag na. Sa dino ay ang ngamin ti papanam. Adda la sarakag at tao, Mami. Sana bali, tagawid akmat lang adagos. Katwan awan parikot iti dayta anak ko. Basta sigurado am ti panagsublim matla ang adagos. Tarumwarak mat apaman ang makasublikan. Wan, Mami, kat agyaman ak unay. Awan anyaman na anak ko. Obligasyon ko mat abantayan ti apo ko. Rumor ka kadimanan, Manang Mariel. Wan, adda na patag-apag na. Manipod na yawid tayo ni Manang Raquel iti balay. Nadlaw ko akanayon kamot na rumor. Papanam ka di, ha? Ganun asino ti kadwam? Apay ayaan agad ti saludsod mo si Tristan. Tika di kanayon mo akatext kan kasarita iti cellphone? Agtal na ka man, Tristan. Mabalin ka di nakbibiyangan. Saan ka mat abibiyangan? Numapmapan ka kadagiti babarkadam. Iso ang mabalin ka di mo pakibiyangan ti irurar ko, ha? Rumor ka no kayat mo. Manang Mariel. Oh, saan kit din?
Di naklapdan iti pagragsakak. Tadi ka matlaplapdan iti pagragsakam. Aramidam ti kayat mo, ta aramidak mat ti kayat ko. Naawatan? Makaumay di balay. Ditoyak pala ang computer shop nga agtambay. Agay ayamak pala ang kabayatan ti panangururay ko karag iti barkadak. I-text kong tulagan ni mami, inton madamdama. Amangan ngamin na umawag manan, na ibagak na inton madamdama pa iti panagawid ko. Agam elak kiti. Kumusta mo ni Raquel, Ophelia anak ko? Dayjay, tatang, saan pa'y ang nagsubli ti sigod aganay gay na? Awan ka no ti ganas na amangan. Kanayon ko ang makita, kan mga di pa nagsangsangit na. Ay, katituloy mo lata at mang bagbaga, kan mang patimkar iti pakinlakam na. Masapol na ita ti panarabay mo. Wan, tatang, daytang mo ti aramidak. Uray mariknak nga uray siya kat marigrigatan matan iti kastoy a sitwasyon mi. Ni Tristan, anangay mo ti pakakumikuman na ita. Kas iti sikon, at dalat ta iti ayan dagiti babarkada na, tatang. Agpadadalaan ka ni Mariel. Awan pulos nagbaliwan na. Ha? Apay anak ko namti kas na, tatang. Adamanen baro anobyo di anak mo. Lakitak ida nagkuyog idi na minsan nga aldaw. Anya? May samot dayjay nga awan dengdenggen na. Talaga natangken ti ulo na. Di na ammo ti mabagbagaan. Kung nakno agnakaman ngam saan matlata. Hurayin ng sapay nga dadakdaka sa mapasamak ken kuana. Mami? Oh, apay ka di, Tristan. Aday bagam. Kwa? Naibos ka di manan ti allowance mo. Wan nga rod, mami. Dumawatak ko man o dapan nakabalin na. Ano ngamin ti babayada ki di pagadalan. Kan, ano ti projects anas ka nagatangat. Oh, adtoy. Allowance mo day tay ti makadomingo. Wan, mami. Kat agyaman na. Awan anyaman na anak ko. Basta igad mo kumati agadal, ha? Iti kasta, saan amasayang dagiti kwarta nga itad ko kan ka? Wan, mami. Di kay ka di madanagan. Igagad kumat kat ti agadal. Raquel, anak, adto yan ti kanam. Intulod kun ditoy, tadi mo mat kaya ti rumar dito'y silid mo. Irwar yun dahi makan, mami. Diyak kaya timangan. Anak ko, saan kumamata kasta? Amangan no agsakit ka no kasta akanayon tar aramidam. Di nasayaat. Iti kasta, matayak matan. Katagnan na kami ni ti anak ko. Talaga ka di adi mo kayat atulungan tabagin na. Kanayon la ka din akasta, Raquel. Agpanunot ka man anaimbag. Awan tinasaya at nga itden ti kastang aramidam. Ad-addalaang amarigatan ka. Mami, anya ti mapaspasamag dito eh. Aping uuntan nyo matan ni Raquel. Amuyo ka di asaan ang makatulong ti kastang aramidan nyo kan kuana? Gusto ni Manang Mariel, mami. Rumbang lang nga maawatan nyo ti kasasad na. Saan kumamat ang kasta, mami? Da kayo kumatinang nang runa ang makaawat kan kuana. Tasyak paikit din ti saan ang makaaw-awat. Siyak pa yan, ha? Inawat ko mat amin ang nagkamalyan ka nagkurangan nyo. Inaramid ko amin na kabailag tapno mapanakal kayo anasayaan. Ita siyak pa iti madi. Siyak pa yan ti saan ang makaaw-awat. Amuyo ka diyan na bang bandog ako. Mami. Aginggat ka no nga tayo malpas ni obligasyon ko kasi inayo. Oh. Aginggat ka no. Mami! Mami! Mami!
Dayta, nakaluto akon. Inasar kong ti pangrabyan mi kan ni bakit. Iti kasta, daytan to lamanganon ti aramidan mi. Intun sumangpet nga agapo ini palingke. Nay, ada awag ka. Sung batak pa'y. Amangan ket dimat ti asawak ti umawawag. Ha? Limot Mariel. Anyaman nga tanaya ti parikot. Hello, Mariel. Hello, Lolo! Tulungan na kami! Anyamanan aya, tinapasamak dita. Ni Mami, intaray mi dito ospital! Leofelia, apay, anyamanan aya, tinaramid siya o ngagkakabsaat. Kaasimat ni Mami. Na ospital manan gapo kanya. Di mo pabasulan ti Bagim, Raquel. At damat basol mi kini Tristan. Ni Lolo ti agturong dito eh. Raquel, Mariel. Lolo, kumusta ni Mami? Anyang iti ko nadagi ti doktor, Lolo. Kasano ti kasasaan ni Mami? Ang sao kayo kumalolo. Kumusta ni Mami? Ay, Apay, Lolo. Anya tinapasamak kini Mami. Apay, akas na unay apanagsinaayo. Lolo, agsao kayo kumal. Di na kami kumamit pagdanagan. Maispalpay nga tati inada Tristan, papagayam, padaanan dagiti sumarunupay a mapasamak, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.